dwi am gyflwyno i chi person sydd yn cyffroi fi o'r enw William Williams Pantycelyn. Nath ei gredu trwy pregethwr o'r enw Howard Harris, a mae'n sôn am y profiad dyma'r dydd byth mi gofiaf. Trwy Howard Harris gafodd o'i annog i sgwennu emynau, a fe ddaeth Pantycelyn o blith holl emynwyr Cymru y gorau oll. A dyn ni'n dathlu lenni 300 mlynedd. Fo oedd yr per ganiadydd, fo oedd yr es, fo oedd yr un oedd yn gallu sgorio a bob cyfri, a mae dal yn sgorio. A dwi am gobeithio creu yna chi'r un diddordeb yna fo ac fe'n heiddi y dyddiau yma. Pam bod yn bwysig? Wel, dau beth oedd yn bwysig i Pantycelyn. Os da chi am sgwennu emynau, bod chi yn beiblaidd. Mae o'n mynnu bod rhaid darllen llyfrau Henesment, dasguddiad y Testament Newydd, trwytho yn ngair Duw. Felly bod chi'n meddwl yn beiblaidd. Hefyd, mae rhaid wrth yr ysbryd glân. Dyna oedd yn allweddol bwysig am Pantycelyn, i ddibyniaeth o ar yr ysbryd glân. Yr hanes oedd bod Harris yn chwilio am emynwyr newydd, ac yna seiat bach ohonyn nhw, a mi wnaethon nhw gael cysadleuaeth bach. Cysadleuaeth, rhyw steddfod bach rhwng nhw. Pwy bydda yn sgwennu yr emyn gorau. Ac wrth gwrs, Pantycelyn bia'r canu. Fo nath sgwennu y gerdd o'r orau. Ac bod pobl ar draws y byd, a da chi wedi clywed am Bread of Heaven, a honna di'r 7fed emyn mwyaf poblogaidd yn y byd. Ond, wrth gwrs, i Pantycelyn, nid i ddawn i barddoni sy'n bwysig. Nid i ddawn i barddoni, ond yr ysbryd glân. A diddordeb o ydy sôn am yr Iesu. Mae e mewn cariad angerddol, diolch yn swyl ohono fo, efo Iesu Grist. Mae yna ymwybyddiaeth dofn iawn yn ei emynau fo, o'i fethiant, o'i gwylydd, o'i bechod, sydd yn beth da. So ddim hunan yn Pantycelyn. Oedd o'n mynd i fod yn feddig, oedd o'n gen fo ddiddordeb mewn seryddiaeth, oedd o'n gwybod am hanes cryfdodau'r byd, oedd o'n gwybod am hanes y byd. Ac eto, i ddoni efo fel amaethwr, llawer o bethau o'i gwmpas o sydd yn rhinweddol. Pechadur oedd o, ac yn edrych ar yr Iesu am obaith. Ac o sôn am ei emynau fo, oedd o'n un debyg iawn i fi, oedd ddim yn cysgu lot, ac yn aml iawn fydda fo'n mynd i wely yn Pantycelyn, ac yn mynd â bwrdd gyda fo, falle, yn cael ryw awen. A bydda fo'n gweiddi pan bydda fo'n cael ei ysbrydoli. Mali, canwyll. Bydda fo'n galw'r forwyn o'i chwsg, sawl gwaith weithiau yn y nos. Oedd wedi cael ryw ysbrydoliaeth, oedd wedi cael y gerdd yma. A mae'r cerddi yma yn odidog. A dyna pam, oedd o'n mynd i cael ei danio, bydda fo, gan yr ysbryd glân. A darlun sgyda fi chi ydy fod oedd y ganwyll mewn canrif oedd yn gyfeithog o emynwyr. Isaac Watts yr ochr Saesneg ac yn y blaen. Ond fodd y per ganiadydd, fodd yr es, fodd yn special. So oedd o wedi cael ei danio, a fydda fo wedyn yn y nos yn galw ar malu am y ganwyll, ac yng ngolau'r ganwyll fydda fo'n sgwennu i emynau.